Nyob zoo, kuv twb yug me nyuam na, yog tias koj paub tis npe no, koj tis wb npe no kuv rau kuv tsis paub tis npe li na. Mam xa ib lub rau koj. Ua li ntawd mas, kuv xav rau, ces kuv mam tis yom. Kuv muab tis ua niag plhaib txawb plab no na, plab loj loj ces muaj plhaib txawb plab no, plab loj no. Ruam tas tis txawv no, plab qhov muag loj loj mas yuav tau muab tis hu nav yug no yom. Nav yug no, nav yug. Txhais tau li cas mas? Nav yug no mas txhais tau tias neeg siab dawb siab zoo siab loj yuav pab koj tej neej tsa no li, lub no zoo ho. Zoo kawg, yog lub npe zoo kawg, ua tsaug xwb. Koj lub plab koj mas phim kawg li ntawd lauj. Koj niam, koj nyob no los? Tus xib hwb ntawd nws tis wb tus tub hu ua Nav Yug no na. Dab tsi no? Hu ua Nav Yug no na, lub npe Nav Yug. Tub, kuv tis lub npe zoo zoo rau os. Tub, xib ua cas li ntawd? Koj tseem muab nws lub npe hu li kuv lub xeem thiab, koj puas paub tias nws yog kuv tus tub na? Ntawd yog nws lub npe. Nws lub npe hu li koj lub xeem, txhaum koj na, ua cas koj mus phem luaj? Nws phem luaj. Nyob zoo. Xib hwb Tsheej, hawm txog koj hnub yug na, zoo siab kawg kuv coj cov hluas thiab coj ib tug tub kawm tau zoo zoo tuaj qab saib os, tus no nyob ntawd na. Kuv tuaj los. Ces koj plaub ntev ua luaj. Hauv qhov dej na, cov dej no ces ho no koj na. Los tim no na. Tham hluas nkauj thiab. Los tim no na. Peb mam sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Tub no kawm ntawv kawm tham hluas nkauj xwb no xwb cas yeej mas. Yeej ntag, txhob mus hais li ko. Cov ntawd yog kuv cov na. Koj yuav xwb, xwb, siab txog, tub ntawd yog kuv cov, koj yuav xeem dab tsi ces xeem xwb, txhob hais lus. Ua li los. Tam sim no mas ob pab no mas ib pab no mas ob tug neeg no mas sib twb os. Yog hais tias pab twg yeej no mas tau 1000 choj, pab twg swb no ces tau haus cawv no ne, puas hnov? Hnov no, pom zoo no mas kuv na, ob tug tau. Kuv mam li hais Nam Mas thiab Nam Mus nkawd lam tawm na, cov twg txawj muab ntawd sib txuas kuv mam li ua. Ua yam thiab ntag. Lus Mij Tshum, koj nyob twg los no? Xib fwb, kuv nyob no na. Kuv yog ib tug txawj tes taw heev, tej ntawd xwb tsis ntshai kiag. Koj niag ruam tau loj. Cia kuv hais, tam sim no peb pib mus na, seb nws twg tau. Koj khav tias koj sim mus ua ntej saib koj tus neeg koj na. Tej no kuv ua ntej los yeej tau na. Mloog na, tam sim no luag tias tsis hlawv los liab tsis hliab los ntse dab tsi mas twb sab ne na. Yog kuv txob nws thiaj tsis ntse ntse lawm xwb, vim yog li ntawd mas. Tej no kuv paub lawm, yooj yim kawg, nws yog kaus nqeeb xwb na. Yog, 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 rau taws nram tiaj ncho tig pem looj hiaj dab tsi mas twb sob. Kuv hais mas yog lub yeeb txoog nws hlawv nrad es thiaj li ncho pem looj tiaj ntag. Tej no yooj yim kawg, nws yog yeeb nqab xwb na puas yog? Tshuav ib qho ntxiv tab sis zaum no zaum kawg na. Tias tuab tim no ntsia tso xyoo mus txog tim txiv nuj sis loo dab tsi. Nej twb tsis tau, twg twg swb ces swb mus li no. Yog rab niag qeej xwb mas. Yog lawm, yog li ntawd. Lwb ntau ruam nyuam tsev no. Koj tus neeg swb lawm na, nej cov ko swb lawm, nej cov Oriental ko na, khiab mus. Yog, yog, nej cov yeej lawm zoo kawg lawm na tam sim no. Muab nyiaj los, puas coj ntawd muab los lawm. Tso qis, tso qis, leej twg yuav tso los tso na, leej twg tsis los tso ces kuv qhib lawm ntag ho. Twg lawm, koj paub tias koj niam tij peb nyiaj ntau no na, txhob npau suav txog, hais kiag kom ntawd li lawm, mus hauv no xwb. Yog los, coj tau los no lawm na. Me tub, dab tsi? Kuv yog koj niam xwb na. Niam koj? Koj puas nco qab kuv los mas ntsia zoo mas, koj puas nqa nyiaj tuaj? Koj tiv lawv nyiaj pes tsawg? Kuv tiv lawv 20 kis na. Ua cas koj ua dab tsi li no mas? Kuv ua no ua kom koj tau nyiaj mus kawm ntawv xwb na, tsis hais li koj thiab. Kuv niam, kuv niam yog ib tug niam zoo. Cov phooj ywg sawv daws, nej puas tau pom ib tug niam uas nws hlub nws tus tub npaum li kuv niam no? Kuv niam, tam sim no kuv yuav kom peb sawv daws nquas ib txoj nkauj qhuas txog koj na. Sawv daws ua ke na, qhuas txog kuv niam zoo. Ua na, ua na. Ib tug me tub, nws niam hlub nws heev. Tsaug na, nej pheej hais nkauj dab tsi? Cas thiaj mam ntsej muag. Tag kis yog kuv niam hnub yug na, kuv tseem coj kuv niam mus haus dej tso na. Mus niam, cia mus xwb na. Tsis nres tus koj, them nyiaj tso mas tsis them kuv muab koj niam ua niam ntiav li puas paub li ntawd. Zoo kawg, qhov ua niam ntiav na yog ib qho tau nyiaj thiab zoo kawg nkaus, tab sis koj yuav tsum nrhiav neeg kom coob tshaj no lauj. Tshuav tom no tsis hais no kuv thiab ne. Niam laus li no nej tseem yuav nrog pw puas yog? Koj puas yog? Koj los, koj los. Cov hluas ces coj mus tim mus thiam tid xwb. Kuv niam no tsuas tshuav koj tib leeg nyiaj xwb na. Nyiaj na. 20 de na, muab tsawg ua luaj no. Kuv yeej peb zaug, koj yuav tsum tau them 24 los na. Koj hnov los? Tuaj lawm. Tso siab. Tso tus me tom no, kuv tso tus loj kuv thiaj poob. Tso siab tom no na niam, tom no thiaj li na. Tso tus me tom no, kuv tsis xav ua niam ntiav li koj ua. Tso siab. Tau los vas nej na. Tso li koj ua los niam. Qhib na. Tus me, yeej ne. Tus hluas, koj mas tsis mloog koj niam mas koj khaub hlab na. Zaum no na, tso lam ne. Tuaj dua. Tso siab na. Tso tus me no. Tso siab na niam, tam sim no na. Tso tus me. Tso siab na. Me xwb. Tso siab. Me. Tso siab na. Nyob zoo peb sib tham dab tsi ua luaj, yuav tso tus twg ces tso tso tsuag, tsis txhob ua ntau lub siab. Tso tus loj lawm. Tso tus loj lawm niam, tam sim no. Koj tsis yuav li kuv hais ces tsum xwb, ib chim koj raug ua niam ntiav. Nej pheej hais dab tsi, loj ces loj, me ces me xwb. Ib tam sim no na. Ua loj. Niam, muaj sij hawm tso ces tso tuaj. Niam, zaum no koj yuav tso twg li tiag? Tso qis los mas. Tso tus loj. Tseem tso tus loj thiab. Tso tus me tom no. Tso tus loj na. Tso tus, yog li muab pauv tso tus loj no. Tso tus loj. Tso tus me na. Tso lawm. Tso tus me. Tso tau li tsis faib ob lub los rau kuv na. Tso kiag tus me. Ua tau los ces qhib ntag lauj. Koj saib. Tuaj na. Zaum no kav kav neb tuav kiag no tag nrho. Zaum no mas neb tsis muaj. Cov hluas, txhum xyuas zoo na, txom tsam khiav lawm na, mas tsis coj mus tim mus tiag. No na, nej txhob pom los, qhov no yog ib yam khoom zoo tshaj, pauv tau nej cov nyiaj yuav qub nej na, twb tsis npaum ib nyuag qhov na. Qhov no nws muaj ib lub suab zoo heev li, rov zoo heev li, nej puas xav hnov? Ua, niag ruam ko, koj muaj dab tsi, koj ntshe twb tsis npaum li kuv lub pob zeb no, tso lub pob zeb no xwb na, tsis tas tso nyiaj tso kub li. Yog nej xav hnov lub suab nrov nrov, nej yuav tsum tua teeb kom tag mas, nej yeej yuav tsum hnov xwb mas, qhov no muaj nqis tshaj plaws. Ua, yog cov hluas, ua cas nrov tau mas. Tua teeb nej thiaj hnov mas, nej xav hnov na. Cov hluas no mus tua tshuab cov teeb ntawd sab, peb sim sim seb ua cas yog no.